Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket manipod iti pagayam nga agnagan iti Susan at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagsardengak iti panagadal ko, gapo tanarigat ti adda a panagbiag mi. Nagsardengakon tapno makapagtuloy iti high school dagiti tallo nga adding ko. Kat simrekak akas babaunen. Ngam ditoy anaadda anak iti parikot. Nga iso ita ti inak isalaysay ditoy programa yo. Buwan papagayam, intay tinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Susan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. O sige, awatan ka. Tas ikatin rekomenda ni Helen ng office mate ko. Karuba na ka, kat amuna na saya at kaatao. Agyam anak, ma'am. Amin na trabaho dito'y balay kat aramidem. Aglaba, agdalos, agluto, kanda dumapay. When, ma'am? Ikan ka iti tumutup asweldom iti binulan. Kat no makita ka nagagat ka, mabalin anayunak pa iti sweldom. When, ma'am? Kat agyaman ak unay iti panangawat yo kanya, kas babaunan nyo. Imbag lakit din taamok ti agluto. Kan na imbag tasaan anapili dagiti amok iti sidaan. No anya ti linutok, sidaan dalatan. Awan reklamo da. Good morning, Susan. Good morning, sir. Agkape kayo? Sige man, itimplan man. Sige, sir. Mabit lang, sir, Paitimplaan kayo. Sugar, black coffee. Oh, atoy, sir. Agyaman na ka. Magusto ak titimpla ma. Eksakto lang. Agyaman ak, sir. Susan, apa yung nagpaay ka akatulong? Saan ka din hanggang dadal? Adak iti second year college iti ka na maestra, sir. Ngam, nagsardengak pay laeng. Gapo tawan kwartami. Ken, kayat ko nga agtuloy dagiti adding ko. Nga uray makalpas da ko maaging ga grade 12. Nasayat ka akabsat Saan ka ama naging bubukod? Sana balikan niyak, sir. Tamabalin ko pay lang timanggad. Barang makaurnongak para iti panagadal kunto. Kasano ka makaornong? No kastaya katulog lang ti trabaho. Addan tulat ta masaraka kasabali, sir. Ngamno ita, agpaayak pay laeng kada kayo. Sabagay. Napintas ka, Susan. Ada ka din boyfriend, no? Awan pay, sir. Nasayat no kasta. Agtorpos ka pa iti panagadal mo. Sakbay ang maki-boyfriend ka. When, sir? O sige, agar mo sarkan, chin-chin. Tapno saan ka amala daw iji school mo? Wen manang? Ibusam na itaada di taplato mo, wen. Tapno good girl ka. Wen manang? Susan, pakilabam to man to uniform ko. Wen, ma'am. Chinchin, agawam ti agar mo, sar. Amang numala daw ka. Wen mami? Ma'am, insagana kong dagiti balon nyo ka ni Chinchin. Nasayaat. O sige, tain nakagdigosan. Sige, ma'am. Sige, Chinchin. Inumom tigatas mo. Tapno ka na yun ka napigsa. Wen manang? Kasta. Natulnog ka nga ubing, Chinchin.
Kasta ti kayat ko nga ubing. Punasak da ito'y ladawan mo anak kakwadro, Sir Arnel. Ay na. Nagtaarkan iti da ito'y aladawam, Sir Arnel. Sayang. Adamot ngamin asawam. Agpaaramak kumakan ka. Ngam. Ay. Talaga anataar ka, Sir Arnel. Kat, agayatak samutan kan ka. Sino nga taday ta? Ay, mabitlaang! Idiso ka pa lang, Sir Arnel, ah. Tain nakilukat tiri daw. Ha? Sir Arnel? Wen, nalipatak tayo cellphone ko. Sige, sir. Sumrak kayon. Ina kon Susan, naala kong ti cellphone ko. Sige, sir. Susan, Sir, tiimak. Pinatpatamutan. Wen, gamin. Ididaan mo pala dito'y balay. Sa balay tinariknakan ka. Nagpaiduma. Sir, Wen, Susan. No kaya't mo, ituloy mo ti agadal. Kat siya kon ti makamo. Sige, makantan. Di kagdana. Bayadak tin order ta. agyamanak, ah. Manganta, kabayatan na pagsarsaritaan ta ti parikot mo. Unay kan, Susan. Hindi pa ilasyak namin ti sumbatan. Agasawatan. Di ka man, Leto. Ag best friend ta. Ngam kasta ti ibagbagam. Kan maysa, addan girlfriend mo. Kang angawak laeng. Ang awunak pa lang iti kasta. E dintot agparparikutak lang arudan. Apay, agayat ka kadya talaga iti amon? Uwan. Bukasta, maag ka. Unmat. Kinamaag tayo ta, Susan. Isatap mo di kagbasol. Pumanaw ka iti balay dagiti amon. Di ka agay ayam iti apoy. Tamangan no masinit ka. Lito. Sakbay nga umun unag dahi taarik na, iti amom alalaki. Panawa mo. At iti sweldom, Susan. Agyamanak, ma'am. Sige, rumor kami ka ni Chinchin ita. Adadarayan may a birthday party. Sige, ma'am. Imunan a rumor ni sir mo. Ada ka nun ang patagapagnana ita a Domingo. Kasta ka di, ma'am? Pasensya ka pa'y laang. Saan ka pa'y ang makarwar ita a Domingo? Tawan agbantay dito balay. Sige, ma'am. Okay lang. Ada kayo matgayaman, Sir Arnel. Umunag kayon. Susan, Inarakop nak, sir. imbagak mayat di nakawagan iti sir. No kasta duduhat na. Rumwara ko ma. Sana balit, adakan. Inakanak. San ka na rumwara? Iso nagsubliak. Gaputan mo karimwarin dadig na. Kinapod nyo na. Kun kunak lang at dapagnak. Inuray ko lapim manaw na. Sakba nagsubliak. Kuha. O anya, umanugot ka ni Timbagak. Pumanaw ka dito'y balay. Kat agabang ka. Siyak ti makamo iti rentam. Kan amin na masapsapol mo. Ngam. Ay, ayatan nak, saan ka di? Uwan. Ay, ayatan ka unay. Nukas tangarod. Saan ka nagkit-kit pa'y? Siyak ti makamukan ka.
dayta. Nakasibuga kon kadagiti masetas. Oy, basang! Ha? Umay ka man dito, taday bagak biit. Ti kaaruba alakay. Apay ka di, tata? Napintas ka, basang. Hanggang sayang tikin napintas mo. Amaw, nakita kayo kini Arnel ang naging narakop. Anya? Adda kayo di talikudan ti balayda. Eh. Sinurot na kaijay kat naging narakop kayo. Nagturid kayon? Hapay, di yu mapanunot nga mga nuad da makakita kada kayo? Ko, Amom basang, si Kati madadael, no di ka pa'y pumanaw. apay tata. Gapo ka di ta naging narakop kami. Kat adan relasyon mi. Ay, sa anak aneng nang tapnyo jak maawatan titignayo kini Arnel. Sakbay maduktalan ni Digna ti relasyon yo kini Arnel. Nasaysaya at apumanaw kan di tabalayda. Nagpakada akon ka ni Sir Arnel, Ma'am Digna. At ang amin sa bali apang gadak. Anya? Ne, kalaat man dayta, Susan. Wen, ma'am. Pasensya kayo kuman kanya. Asino ngayon ti sumukat kan ka dito'y balay? Sapay nagrigat tagsapol itikas kan ka mapagtalkan. Sorry, ma'am. Ang bayan nyo. Tamang kitak iti sumukat kanyak ditoy. Nasaya at no kasta. Sige, ma'am. Agpatuloy akon. Agyaman ak unay. O niya, magustuhan da ito'y apagnadam? Wen, Arnel. Apag isula kanyak. Taagmay may sa akmat. Ket, ada trabaho apang isarkakan ka. Kabayatan na di ka pa'y lagadal. Anya trabaho dayta. Iti pwesto tigayam ko. Paggatangan ka dagiti prutas. Sige. Nugdamagkan ka. Ibagamlatan nga mamunak. Di mo ibagbaga nga da relasyon ta. Larigatan. Amangan no idanon na kanidig na. Sige. Ala, isimpatan dagiti gamit mo. Tulungan kan, tapno mabiit. Nabanugak iti trabaho. Angam sa nabalin. Nasaysaya aton day di apang gadak. Ngam ti adak iti balay ta Arnel. Ha? Ti cellphone ko. Adda umawawag. Kita akman. Ni Lito. Hello, Lito? Mabalin ka din ang kita tayong tang bigat. Oh, apay. Basta, ang kita ta. Orayan kay ti restaurant anangan ng daidi. Alas 5 Ha? Kadwak ni Jinky. Kaya't nakakanumot ang makasarita. Sige man laangan. Sige nga Rod. Kastapay. Bye. Bye, Lito. Ay, anyaman nga tanti ibaga kanyak ni Lito. Sige, makan tayo. O sige, katsakot ti makaam mo iti bayad. Sana bali, tadamot kwarta. Sige Kumusta kan, Susan? Nasaya at mat, Jinky. Napintas ka lutaan. Wala. Jak itulog alumaad Kumusta ti amo man nakarelasyon mo? Kwa? Sika talaga, Susan. Nagtanggan ti ulom. Pimanaw kang agpaiso iti balayda. Nampaspasyaran na kamat iti ko na madagos mo. Kwa ngamin. Ay, ayatak launay. Talaga ka di amaag ka? Apay ka di ngamin amakibiyang ka, Lito. Bagik day to'y. Isabayan na kun. Best friend ka. Kat jacket ang madadaal ka. Kasan nun nagsikog ka?
Pudno nilito, Susan. Kasano no agsikog ka? Apay, maibagam ayati suliso. Kwa? Susan, agpanunot ka kumaan na imbang. At daanan iti asawa di ka relasyon mo. Ngam, ay ayatag ni Arnel. Kat ay ayatan nakmat. Kat naragsak kami. Ngam saan a kompleto day ta akinaragsak, Susan. Lukas ta nga awan iti ayan mo. Sa dilo ti ayan na. Siyempre, iti ayan ti asawa na. Maawatan mo't nga tati kayat ko nga ibaga. Yes, ma'am. Jinky. Ay ayatan na ka no adda iti ayan mo. Kan kasanon no maamuan ni bakat na ti relasyon nyo. Likli ka munday ta a boyfriend mo. Taadaanan iti asawa. Umadayo ka pa'y laan. Tapno malipatam da dyan lalaki. Agbakasyon ka pa'y lang iti sa bala lugar. Likli kam ti mabalin ang mapasamakan ka. Apagbabawiyang to iti udi na, Susan. Atoy, idulin mo. Di kagdanag. Tunggal ag sweldo ak. Mangilasin na kiti parakan ka. Oh, apa yan nagsanay ka? Idi Rabi. Asino ti kadwam anaturog. Ne. Anya klase ti saludsod day ta, Susan. Kayat ko asong batam ti saludsod ko. Asino ti kadwam anaturog idi Rabi. Ti asawam? Saan ka di? Anya? Natural. Ta asawam lakat nga ron. Ngam amom ka di no anya ti marikriknak. Tunggal awan ka iti danak. Kat adda ka iti ayan ti asawam. Kunak man, no? Naklon mo day tabanag. Gaputa mo mat nga dasawak. Wen? Amok. Kat nasakit gayam. Saan anay ti ragsak ko? Saan ka amabukudan, Arnel? Iso anak ka ikad nga kon. Ang linipatan. Anya? Puno. Ay ayatan ta titunggal maisa. Naragsaktan o agkaduhata. Ngam saan nga umdas dayta para kanyak. Saan ka amabukudan? Kurang ti atensyon mo para kanyak. Amin abanag. Adda kabingay ko kan ka. Diyak kaya't ti kasta. Naamiris ko. Anasaysaya at gayam ano agayatak. Daytay talaga akabukbukudak. Asa anak laeng ang makininagaw iti asawa ti sabali. Saan ko akayat at ilalaki nga ay ayatek? Kat adda sa bali a babae a kain-inagak na. Susana. Iso a husto lang dagitinangag ko a balakad. Naskan awas-waso kon ti maipapan kadata. Sana. Pangasim, Susan. Ay, ayatan ka. Ipaay mo dayta nga ayat iti asawang Arnel. Kat pangasim, aglinipatan. Saan ka kuman nga agpagpakita pa'y kanyag? Adaan kan iti asawa. Iso asaan ang maiparbang ti relasyon ta. Day tagayam ti makagapo. No apay nga inayaban na kami kinilito.
Sige laang, isangit mo. No apay ngamin ani Arnel pay. Susan, Ay ayatek ni Arnel. Ngamusto lang tinaramid mo. Tasaan arumbang ti relasyon nyo. Ngam kasla jak kabailan. itala dayta. Ngam inton agangay, malipatam tumat laang. Nang runa no dumten to tay lalaki aparakan ka. Kasi ito'y inawagan nak. Kat ko na naasaan na kano akabailan adinak makita. Napailuyos kay ti kinamaagarit ng kenkwana. Si kamot lang ti madadaal. Jak kabailan. Wan. Jak kabailan. Sinang sangitak, ti panang waswas ko iti relasyon mi kini Arnel, Mr. Lonely. 5 na bulan tinapalabas, nga maging ita, isupay laeng ti ay ayatek. Kat saan matan ang nagpakpakita ni Arnel kanyak? Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Susan. Agyaman pagayam Susan iti daytoy apakasaritaam. Pagyamanam dagiti balakad ngayon ka nang nangagan. Tadagita ti may saan ang iturungkan ka, ito umno ngayon ka aramidan. Tapod no launay, Susan. Naragsak ka man iti relasyon nyo, ngem addalata kasingin na asakit ken liday. Ket sapay la kuma, tasaanin ang maulit dayta, Susan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakay drama ti pakasaritaan ng impatulod ni pagayam a Susan at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.